Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студийы райрӕзтыл бакусдзысты. Культурӕйы министр Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг уал ӕй рахӕсдзысты республикӕйы исбонадмӕ. Уый фӕстӕ паддзахадон ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты хцайы фӕрӕзты руаджы йӕ райрӕзтыл бакусдзысты. Уый тыххӕй та хъӕуы Цӕгат Кавказы регионты инвесторты ргом ацы фарстамӕ раздахын. Цӕгат Кавказы студийы куы сног кӕной, уӕд уый фадат ратдзӕн ног кинонывтӕ исынӕн ӕмӕ ацы дӕсныйадыл ног фӕлтӕр сахуыр кӕнынӕн. Фӕлӕ уымӕн фыццаджыдӕр хъӕуынц фӕрӕзтӕ. Нырма уал нӕ республикӕйы хицауад архайы, цӕмӕй студи Цӕгат Ирыстоны исбонадмӕ рахиза. Уый фӕдыл рымбырд кодтой ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Кӕд раздӕр уыд федералон исбонады хыгъды, уӕд ныртӕккӕ хъуамӕ суа регионалон. Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма фӕнд кӕнынц студийы хицӕутты совет саразын. Йӕ хыгъды уыдзысты уӕрӕсейаг кинойы алы фӕлтӕры хъуыстгонд кусджытӕ. Уыимӕ ма куыд зӕгъа, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн ис кинойы куыст чи сног кӕндзӕн, ахӕм кадртӕ. Ацы дӕсныйадыл цӕгатирыстойнаг студенттӕ ахуыр кӕнынц Мӕскуы ӕмӕ Санкт-Петербургы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл суинаг кинематографистты цӕттӕ кӕнын. Нӕ республикӕйы культурӕйы министр ма куыд бафтыдта, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг Цӕгат Ирыстоны киномӕ цӕстӕнгас фӕхуыздӕр ис. Киноиндустрийы куыст та хорз ахъаз фӕуаид экономикӕйы рӕзтыл, уыимӕ ма суаид политикон ӕмӕ культурон имиджы ахсджиаг хай. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказы кинохроникӕйы студи арӕзт ӕрцыд 1946 азы. Йӕ куысты рӕстӕг ист ӕрцыд 500 документалон, ахуырадон ӕмӕ наукон-популярон кинонывы. Фӕстаг киноныв дзы систой 2013 азы.